siz yazêrsınız şiir, fabula, masal, basnä. Sizin şiirlerinizä çok türkü koydular. Gidelim, bän prama görerim bir yanı. Bän sormak isteerim, sizin üürediciniz bölä gözäl lafedersiniz gagauzça. Biz günahkär insan, a bu boba. Allah. Var Puşkin, var Lermontov. Puşkin sevinmää, güneş. Lermontov kahır, depressiya, düşünmäk, ne olêr. O bizi afeder, o bizi sever, o kayıl bizi prost etmää, vermää bizä diveç yaşamak. Üç gözäl, hem üç diil gözäl iş ne var gagauzların kulturasında, harakterindä. Tarafım sän, tarafım, ne gözälsin, korafım, çok cömertsin sän, topraam. Sora gagauz erim, Bucam. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz Fermuza studiyamıza, İi Çoban kanalına. Hoş bulduk. Da, da. Siz anılmışsınız bütün Gagauziyada, zerä internettä çok şiir koyêrsınız. Bän bakêrım, üzlärcä layk orada var sizdä. Bakêrlar binnärcä insan, siz yazêrsınız şiir, fabula, masal, basnä. Sizin şiirlerinizä çok türkü koydular. Bilerim, Baurçuda, Beşalmada, Tomayda türlü çalıcılar. Bu halis poeta deyni bu bir en büük kompliment. Onun şiirlerinä türkü yaparsaydılar. Zerä ozaman o halis bütün halka daalêr. Diil sadecä bibliotekadan akıllı, şiir sevän insannara, ama bütün halka, herbiri maşinada gideräk sesleyecek. Bu en ii bir kompliment. Sizdä var bu kompliment. Var. İnanêrım, mutluysunuz buna. Ama siz Baurçudan halis, şindi yaşêêrsınız Moskvada, Rusiya gagauzlarındansınız şindi. Var Ukraina gagauzları, Moldova gagauzları, Bolgariya gagauzları, Braziliya gagauzları. Neredä taa? Kavkaz gagauzları hem var şindi Rusiya, Moskva, taa oralarda gagauzlar. Birkaç küü var, neredä taa çoyu gagauz yaşêêr. Bu migraţiya proţesi taa bitmedi. Da te siz oradan şindi gelersiniz. Saa olun, ani geldin evä, gagauz erinä, uuradınız bizä dä. Saa olun teklifinizä. Sevinerim, ani buyur ettiniz dä bulunêrım bu studiyada. Lafedelim. Şindi gagauzların arasında bir korku var halkımızda, ani dilimiz kaybeler. Zerä halizdän bir büük risk var. Belli, ani uşakların taa çoyu artık lafetmeer. Moldovada, burada Gagauziyada lafetmeer, başka erlerdä dä. Sizin bakışınız, nedän bu problema var? Hem doorulacek mı? Osa bitecek mi işimiz? Bitmeyecek. İnanmêêrım bän, ani bitecek bu iş. Doorulacek. Yok nicä dili kaybetmää. Dil kaybeldiynän bir taa bütün halk ta kaybelecek. Karışacez ruslarlan, moldovannarlan, bulgarlarlan, amerikalılarlan. Te gagauzlar Braziliyada artık hepsi unuttu. Bir babucuk 100 yaşında, taa biraz lafeder gagauzça, ama o da olmalı öldü. Taa Stepan Bulgar oraya gittiynän, taa 10 yıl, 20 yıl geeri onu yazdıydı. Ama uşaklar hiçbiricii bilmeer. Hiçbirisi. Onnar oldu brazilец artık. Ama gagauz, ama... İnanmêêrım bän buna, ani kaybelecek. Bän görerim şindi, bu yakında da çok siirederim internettä, buyunda bulunmêêrım, ama всё равно bän ürem, bän burada, bän herbir peredaçaları siirederim, görerim burada, ani var potenţial. Potenţial var, var bu ileri gitmäk bizdä. Progres var. Var, var. Bän te görerim, taa sadiklerdän uşaklar türlü peredaçalar, türlü lafederlär. Az, onnar şindi az. Ama birazcık всё равно bakınca ileri bana geler hiç taa bir parça oldu, ani utanarlar da lafetmää gagauzça. Bu sän rusça sat, rusça sat, rusça. A şindi te aylelerdä dä gezärkän görerim, ani birazcık, bu olmayacek birdän. Yok nicä. Yavaş, yavaş. Onnarca yıl. Onnarca. O 10 yıl sürtecek. Say durmamaa erindä, adım-adım. No savaşmaa, yapmaa. Ani sizä kalsa, ani gagauz dilin prestiji doorulêr. Doorulêr. Büüyer. Zerä ileri prestiji düşüktü. Düşüktü pek. Şindi bän ölä görerim. Bän dä yavaş-yavaş halizdän dä var nicä demää. Küçücük adımcıklar bizim taa, ama. Hem bununnan bilä başka proţes gider. Moldovan dili, moldovan, rumın dili dä, onun prestiji dä kalkêr. İleri, bravo, moldovanca üürenmää, kimä ölä, a şindi gençlär hepsi annêêr, opa, ölä bizä lääzım. İslää iş bulmaa, burada yaşêêrız. Bän moldovancayı taa var nicä annêêrım, ani ölä kimsä dediini. Ama açan gagauzça deerlär, ani, neän sän gidecän gagauz dilinä, neän gidecän? Sän bir erä gitmä, ama o senin dilin, o senin dedelerdän kalmış, senin o, sän naşey deyecän, sän russun mu, sän moldovansın mu, sän kimsin? Sän gagauzsun, sän gagauz dilini bilmedän, o sän gagauzsun. Hem dä kimä zeedä gelmiş dil bilmää, taa bir dil zeedä. Bän şindi bilsäm bir ingliz dili ili moldovan dili, ne o bana zeedä mi gelecek? Eki küçükkän biz iki dildä islää lafedärdik, hem rusça, hem gagauzça. Значит, zeedä mi geldi? Gelmedi zeedä. Da, o dooru. Ama lääzım olsun bazı dili. İlk dil. Ya da iki önemli baş, temel dili demäk. Var başka gosudarstvolar praktikovat eder bunu, ani birkaç dildä. Te siz pedagogsunuz, üüredicisiniz. Kimdän örnek alêrsınız? Angı pedagogtan, beki istoriyada, kiyatlarda ya da beki şindi yaşayan? Elbetki, ilk örneklär bizdä evdän. Ayledän çekiler her şey. Ayledän. Nasıl olmasa, kanından geler, ayledän geler hepsicii ilk örneklär. Bendä var bir şiir, Üç ceviz, neredä boba örnek erinä. Da, da, da. Okudum o şiirinizi, pek beendim. O üç cevizin ideyası, ani birini iyersin, birini komşuya, birini dä ekersin. Ekmärseydin, eni büümeyecek, gelecek olmayacek, yaşamak ileri gitmeyecek. O örnektä lääzım yaşamaa da. Örnektä yaşamaa. Bän universitettä hep pedagogtu üürendim. Beenärim Makarenkoyu, Ян Амос Коменский, Песталоцци, örnek, nicä onnar uşaklarlan işlärdi, nicä metodlar bulardılar. Pek meraklı o adamnar, geroy. Ama sora taa bakarak annadım, ani en derin, en ii bir örnek bana deyni dä, bakılsa, çoyuna insannara da, sevgi uşaklara hem insannara, o Evangeliyada Hristos. Neçin? Zerä üüreder sevgiyi, afetmeyi, usluluu, raatlıı. Uşaklar, analar, tutêrsınız aklınızda istoriyayı, siz dediniz, beenersiniz Evangeliyayı, var şiirlerinizdä Bibliya temalarına, taa etişeriz ona. Bän Bibliyada pek meraklı bana geler bir olay, bir moment, nicä İisus üüreder insannarı, da analar, bobalar getirerlär uşaklarını ona, o dua etsin onnar için. Da üürenicileri, apostollar durgudêrlar insannarı. Deerlär: "Brakın, onun yok vakıdı, durun." Ama Hristos durgudêr onnarı da deer: "Brakın, uşaklar hem uşaklar gelsinnär bana." Zerä kim olmayacek nicä uşak, düşmeyecek gök padişahlıına. Da aldı onnarı, dua etti onnarı. Demäk, ani önem verdi uşaklara. O pek önemliydi, ani onnarlan vakıt geçirmää. Sora analar, bobalar da, Bibliyada yazılı çok analar için, bobalar için, uşaklar için. Beşinci zapoved, 10 zapovedi var ya, beşinci zapoved ne? Uşaklara. Sesläyin ananızı, bobanızı, çok yıl yaşarsınız deyni. Sora analara, bobalara yazılı Efeslilerä 6-ncı başta. Ani sevin uşakları, sora üfkelerini çıkartmayın uşakların, не раздражайте. То есть var bu işlär, da bakılsa, bu da bir ii örnek. En büük örnek. En önemli örnek. Bän istedim sizä sormaa. Te siz kaç yıl yaşêêrsınız Rusiyada artık? 20 yıla yakın var. 20 yıl. Demäk, yaşamanın... Ama demeyecäm, ani fit saabiyiz orada, biz geleriz her yaz burada. Demäk, üreen bir parçası burada. Burada da kalacek, dooru. Ama te siz, var nicä demää, yaşêêrsınız emigraţiyada. Deyni çoyu gagauzlu diil, sade siz. Çoyu halkımız bölündü türlü erlerä. Bölä artık. İi mi, kötü mü, bunu yok ne lafetmää. Ölä yaşamak, ölä istoriyamız başladı. Şindi söläyin, ne sevindirer gagauzu emigraţiyada? Hem ne kahır ona verer? Açan ilktän gittik biz, Rossiya ozamannar zordu biraz. Orada taa kahırlı. Nu, diil kahırlı, ama bilärdin bir stroykada bän dä işledim. Bir stroyka, bir evä, bir tölä vakıtlar geçti, ani şindi uje başka türlü orada yaşêêr gagauzlar. Şindi zanaatlar da diişti. Hepsi savaşêr kendi zanaatına görä iş bulmaa. Taa kolay olêr. Sevilmelik olêr çok orada. Hepsi yapêr düün orada. Hepsi toplanêr. Hep ölä yaşamak deyincä burada. Orada da ölä. Esli biz ilktän gittik, orada yoktu bunnar. A şindi peydalandı. Şindi peydalandı da, şindi yok ölä, prosto yaşamêêrlar gagauzlar orada. Ama ne zorluk, ne kahır getirer Kahır. İnsannarın fikirinä. Te demäk, bän düşünerim. Te varınca mı ikinci, üçüncü pokoleniya uşaklar lafetsinnär gagauzça orada? Bakılsa, yok hiç. Da bu bir normal bir proţes. Zerä sän orada yaşarkan başka erdä, Rusiyada, Amerikada pek çok gagauz var, Evropada. Pek ana-boba taa biler, ama uşakları, uşakların uşakları yavaş-yavaş unudulêr da. Bakın, Amerikaya kaç emigrant gittilär, bütün dünnedan taa üzlärcä yıl geeri. Şindi italyanca, franţuzça, nemets biri bilmeer, sade inglizçä kaldı. Rusiyada da ölä, bu büük devletlerdä bölä proţeslär olêr. Nicä sanêrsın, olacek mı bu bizimnän dä? Bu biraz kahır verer mi üreklerimizä? Verer, verer, büük, büük kahır, bu işi duyêrım, ani. Ama biz ne varınca yapalım? Bu global proţesini bir insan varınca yapalım. Varınca, bana geler, o benim kanımda da, bän onu yok nasıl unudayım. O analar, bobalar da duyasılar kendilerini, ani gagauz, ona yok nicä üüretmesinnär uşaklarını. Ama uşak duumadıysa burada, duuduysa başka erdä, onda yok bu duygu. Onda başka duygu. Onda başka duygu. Da burada isteersin mi, istämeersin, bu moment olêr. Da burada te bän neçin deerim, emigrant olmaa, o büük bir stres. Sän beki kazanêrsın islää, yaşaman beki taa kolay oldu, taa bölä oradakı gibi insannar. Ama te bu içindä streslär olacek. Yok nicä olmasın. Herbir emigrant ölä duyêr kendisini. Bizim gagauzlar da Bulgariyadan buraya koparlandıynan hep bir stres oldu. Herbir kim geçer yaşamaa bir erdän başka erä, onnarca yıla. Yok nicä, bän yaşadım 5 yıl Rusiyada universitettä, bän annêêrım ne o. Başka senselerim var, yaşêêrlar, ama ne yapacam? Kim buradan gitti, bir parça yaşamasını yaşadı, buradan gitti, o onu annêêr. Ama kim orada uje duuêr, o ölä dä nicä lääzım olsun, ani o eni kişi, eni kişi orada. Oradakı kişi gibi yaşêêr. Ona zor annamaa da, ani o gagauz hepsinin arasında, hepsi. Ne yapalım? Ölä dünnä proţesleri, biz yok nicä, demää, iskustveno demää, durgut, yaşa burada, gitmä oraya, insan bol, yapêr ne isteer. Şindi, beki, şindi uje o kadar pek gitmeerlär. Şu bana geler, birazcık durgundu burada. Emigraţiya durgundu. Durgundu. Beki burada bakmaa, kaybetmemää gagauzluu, bari orada yaşayacek, yaşamayacek, burada ölmesin gagauzluk. Hem dä taa bir iş bän görerim, krizis gagauzlukta. O diil sade dildä, dil o bir büük, büük bir problema, krizis. Ama ver Allah dirilsin, kaavileşsin, te nicä siz optimistsiniz bu momentta. Bän biraz taa pessimistim, halizdän söleyim. Ama te sizä bakarak bana da geler biraz optimizm sizdän. Bän sesledim pek gözäl gagauzça türküleri. Onnarca, üzlärcä bin prosmotr, görüş onnar topladı internettä, Kolada için, Paskellä için, bu önemli hristian yortuları için, Hristos duuması hem dirilmesi. Ne anda sizä geldi ideya yazmaa onnar için? Bu şiirlerin istoriyasını söleseniz. Bän yazêrım herbir çok temalara. No, nasıl varınca ayırmaa bu tema, angısı bana pek önemli. Taa küçüktän bizdä ayledä Allah için biz lafedärdik, o bizdä hem önemliydi, hem baş erdäydi. Baş erdäydi. İkonalar vardı. Hergün duadaydık, yok nicä bän bu temaya yazmayım türkü. O kulturanın bir parçası artık. Parçası, aha. Taa küçüktän. Ama sizi teklif ettilär mi? Siz kendiniz istediniz. Zerä görersiniz. Paskelliç, bendä var orada bir şiir, bän küçüklüümdä tattım aklımda, açan Paskelli günü biz uyanardık paduşkanın altına, kırmızı yımırta bulardık orada da biz, halis annadım bän, ani Allah koydu onu oraya. Biz hepsimiz beklärdik, ani Allah bu gecä gelecek dä koyacek paduşkanın altına, şiirdä dä hep ölä sölener. Nicä hazırlanardık Paskellä. Nicä Kolada da gezärdik, bän kendim sokakça Kolada gezdim. Kolada türküsünü, o melodiyayı bän işittiydim başka erlerdä dä. Onu siz çevirdiniz rusçadan mı? Birazcık diiştirip, diiştirdim, çisto kendicä mi onu yazdınız? Var laflar aldım, ama taa çok bän, alasın sän türküyü dä diiştirersin fitonu. Olmayacek ölä rifmalar. A bölä kendimin taa çok savaşêrım. Творческий перевод bölä oldu kendinizä. Hem dä bileräk İisusun yaşamasını, neredä o duudu, ona görä dä yazdım. Demäk, siz aaraştırêrsınız yazmaa deyni? Bunu bän bilerim taa küçüktän, bunu bän diil aaraştırmaa. Bunu bile, bunu sizä üürettilär. Bunu üürettilär. Bir dä halis poet derindän, te bizim hristian kulturadan, halklardan, Evropa, Rusiya, yok nicä yazmasın Bibliya motivlerinnän şiirleri. Her erdä var onnar. Var. Tolstoyda, Dostoyevskidä, Puşkinda, Lermontovda, hepsindä. Lermontov, bakın, молитва: «В минуту жизни трудную теснится в сердце грусть, одну молитву чудную твержу я наизусть». Başka çok şiirlär var. Dua için, inan için. Demäk, herbir poettä bu tema var, zerä Bibliya motivleri var yaşamamızda. Ona bak, dooru motivlär o iştä var. Dooru, gözäl, derin, hem dä, demäk, ani Bibliyanın etkisi, влиянияsı var bütün kulturamıza, halkımıza, istoriyamıza da, onsuz sän yok nicä bu. Binnärcä yıl artık, nicä demää, yapıştı insanın kulturasına. Demäk, kimsä insannar, kim hiç Bibliya okumadı bir dä kerä, ama biler çoyu işleri. Zerä kulturanın bir parçası o, insan lafeder, işider. Demäk, ama önemli tabii original da bilmää. Sizin bakışınız İi Çobana. Siz bakêrsınız mı? Rusiyada gagauzlar bakêrlar mı kanalımızı? Hem siz, sizin bakışınız, ne biz yapêrız? Elbetki, bän sizi açan işiderim, sizdän o ses, sizin sesinizi daje bilmedän o İi kanal, bu sesi işittiynän, hiç bakmadan, İi kanal, İi Çoban mı götürer, kimsä bir erdä işittiynän uje tanıyêrsınız. Tanıyêrım, bu kadar gözäl. İstädim sormaa, kim sizin üürediciniz, bölä gözäl lafedersiniz gagauzça? Birkaç üüredici vardı bendä. Onnar da ölä islää lafedärlär gagauzça. Da, da, onnar islää lafeder. Olga Stepanovna benim üüredicim gagauzçaydı. Sora Evgeniya Vasilyevna, sora Marina Nikolaevna. Da, saa olsunnar, onnar bana pek, pek yardım etti. Hem dä evdä anadan, bobadan çok geldi. Helal, ananız, bobanız üüretmiş. Saa ol. Hem dä te düşüneyim, ani lafedärkän taa az rusça laf katayım, çalışayım, ani olsun aşaa-yukarı taa pak biraz gagauzça. Hem dä düşüneyim, te şindi bir gagauz, bir türk otursun, ikisi dä annasın beni. Türk en azından 90% annasın ideyamı. Da te bän lafedärkän ölä düşüneyim, ani taa çok türkçä mi lafetmez, taa çok gagauzça mı? Bän ayırêrım orta yolu. Arada bir yol. Beki o işi benim gagauzçam bölä kimsä deer, sän nasıl gagauzçan biraz fasıl. Biraz diil te nicä biz. De bän çalışêrım, ani olmasın çisto türkçä, pak türkçä, ama olmasın, nicä demää, sokak gagauzçası, karışık yarısı rusçaylan da. Panayır gagauzçası. Giderim bän, prямо görerim bir yama. Ama olsun te ölä, onnar da, bunnar da annasın. Beki o işi benim metodum. Aha, da. İstädim sizä sölemää saa ol, ani bu kanalı götürersiniz. O, görerim, ani onu çoyu siireder, belli. Hem dä açêrsınız ölä temalar, angısı meraklı, angısını sever insan, angısı insan bekleer. Sizä deerim, saa ileri gidin dä brayılmayın. Zerä kimärkerä olêr ölä ideyalar, çekedersin, brayêrsın. A sizdä pek islää ideyanız ötää dooru, Allahın yardımınnan, İi Çoban ileri. Saa olun, saa olun. Ne en çok beenersiniz kanalımızda? Uşaklar için te gördüm, bana geler, biz вообще Gagauziyada lääzım taa çok çalışalım uşaklara yapmaa nasılsaydı. Material. Material uşaklara, ani önemli olsun onnar siiretmää. Bir multik mi var nicä yapasınız, bir nasılsaydı mı, olsun ona meraklı da, istesin o siiretmesin TikTokta. TikTokta nasılsaydı ama. Bir şey интересненький, ya gelin buraya, eni kanal, sizdä orada bir uşacık, çocuk bir gözäl lafeder. Kongazlı. Ölä. Büük selam ona, helal uşak. Baurçuya yakın orada, te, Baurçu bayırından indiynän orada. Aha. Saa olun. Varınca söleyim sizä bir ideya, tölä uşacıkları da çaarasınız. Podkasta. Podkasta, aha. İi bir ideya. Lääzım düşünelim bu işi. Uşakları çaarmaa. Te dediniz, bu kiyatlar için, te bän isteerim sizä baaşlayım kiyat gagauz dilindä uşaklara deyni. Gözäl bir proekt. Siz gördünüz videoyu artık. Çok saa olasınız, gördüm, gördüm. Varınca vereyim sizä taa birkaç kiyat, kimä isteersiniz, varınca baaşlayasınız. Siz yazêrsınız diil sadecä uşak şiirleri, sayma, ölä olaylar, Güneşik, Mamu, Ana, boba, bu ii, ama sizdä var bir taa derin janr, fabula, pritça, masal. Bu pek meraklı bir iş. Nicä Krılov yazardı bu janrda. Bän sesledim sizin fabulalarınızı, beendim. Hem çok beendim Kaz hem kuş. Kuş, aha. Kaz hem kuş. Da siz annadêrsınız, ani kaz hodullanarmış. Ani o biyaz, büük, toyan, var kendi büük evi, yaşêêr, o nicä padişah, nicä demää. Aha. A bu kim, bir küçücük kuşçaaz, sän yaklaşma bana, bir tenä dä ona brakma dalsın. Makar kendindä yokkana inanêrsın, ani beki dä vermeyecän, ama kendindä varkana bol-bola, da bir tenä sıkêrsın vermää. A o kuşçaaz bol-bola kendi yaşêêr, Allah doyurêr onu, hep ölä o kalmêêr imeksiz, hep yaşêêr, ama bitki bitkiyä kim kalêr? Da neylän biter fabulanız? Fabulanız biter, kara tüüyün olsaydı biyaz mı? Taa ii bolda sän ol, doyunmadan, ani sän kapalı olacan, doyundun da. Ama taa biter, ani kazı kestilär. Aha, yok kaz, bir erlerdä yok. Kaz bitti. O hoduldu, dikti, gözäldi, ama onu kestilär manca, borca. Ama kuş kaldı diri. Demäk, nasıl ideya siz koydunuz bu fabulaya? Nasıl mı? Büündän yarına bilmeersin sän nasıl dönecän, nasıl olacek bu yaşamak. Sän büün varsın zengin, büük, sabaa varınca olmazsın. Demäk, pek hodullanma, zengin kana. Paran varsa, pek hodullanma. Bu bir ideya. Aha, taa. Yanında bir fukara, sän unutma onu. Unutma onu, paylaş onunnan. Paylaş, aha. Hem dä o bolda yaşêêr, a sän zenginsin, ne fayda, açan sän kapalı, o da bir. Ama neçin kazı bitkiyä keserlär? Var mı ideya, ani pek hodulkana sän, bak, nereyi sän gelecän, nereyi gelecän sän. Pek hodulluk neyä getirer o hodulluk? Aha. Bu pak, neysä, hristian ideyası. Bän pek beenerim bu eri. 1 Petriyä 5-ci başta, 5-ci şiirdä yazılı. Ani Allah karşı durêr hodul olannara, ama yardım eder aşaa boylulara. Бог гордым противится, а смиренным даёт благодать. Вот, как раз. Te tam bu ideya, tam bu ideya. Da siz te bu fabulada uşaklara deyni gösterdiniz bölä bir sade halk metodundan, bölä prostoy metod, bu derin fikirci gösterdiniz. Bendä var orada taa bir ilk fabulam benim, Koyun hem keçi. Annadın onu kısadan, annadın. Bir koyunnan bir keçi, ikisi dä delikçi, laf yapmışlar bir keret, angısında çok kuvet. Kimdä taa pek çok akıl, kimin boynuzu kalın, çeketmişlär üülmää, biri-birinä üürmää. Benim yapayım taa büük, bän vererim taa çok süt. Bän pinip aaçtan otlêêrım, bän dä düz erdän otlêêrım. Laf laftan, Kavga yapêrlar, boynuzların tutunêrlar, ikisi tokuşmuşlar, isleycä yorulmuşlar. Sürüyä karışmışlar, ölü gibi yatmışlar. Birazdan çoban geler, alıcıyı getirer. Kim burada hem pek kaavi, büük sestän baardı saabi. Savurttu birdän kürkü, hayvannar hepsi ürktü. Sat kaldı koyun, keçi, angısı pek dedikçi. Te bunnar hem büük mallar, pek beni bıktırdılar. Her kerä onnar düüşerlär, boynuzlarını koparêrlar. Para saydı alıcı, şincä kaldı çorbacı. İsteerim bununnan sölemää, hiç diil lääzım girginnenmää. Kaavi duyarsın kendini, göstertmä pek kuvedini. Kaavi o diil, sän lääzım ensäsin kimseyi. Kaaviliktä göstermää bunu. Demäk, kendi raat ol, sev başkasını, da kuvedini ii tarafa kullan. Zerä bölä sän kalkarsın biri-birinnän islää işä getirmää. İslää işä getirmää, dooru. Te bän esap aldım hep bu ideyayı, bän esap aldım sportlan zanaatlanarkana. Bän birkaç yıl güreşärdim, büük sportsmen diilim. Olmadım, bölä orta. Rusiyada da, universitettä, burada, ortada. Da bilersiniz mi, ne esap aldım? Güreş, вольная борьба, gagauzlar, bu en baş sport bizdä. Te çocuklar, te zalda güreşçilär, kim çekeder bir şey tarımaa, tarıdı, oldu biraz çempion, birkaç medal kazandı. Başladısaydı, eer başladısaydı hodullanmaa, dikleşmää, iney aşaa, sora tarıdı eer, da biter işi. Ama kim tararkana da, kazanarkana medal, aşaa kalêr, aşaa el verer bitkidä, el verer. Bölä sade insan, o hep ölä insan, ne demäk. Ona yardım ettilär trenerlär, başkası, o büüsün. O ileri dooru da taa kazanêr, tarêr medal hem başka işlär. Te bizdä, te bän bakêrım, gagauzlar, te kim çempion oldular, kim çok iş taradılar Evropada, dünnedä, onnar hepsi aşaa boylu, aşaa gönüllü. Zerä sän dikkana, sän etişämeyecän orayı. Dooru. Bu ideya. Bän Bibliyadan pek beenerim hep bu janrı pritça, fabula janrası. Bibliyada pek çok var. Bu pek meraklı bir pritça Solomona var. Sora İisus pek çok fabula bölä annadêr, pritçilär. Da bän pek beenerim bir pritçayı. Ne anda farisey, o popaz, hem bir yalancı, kim nalog toplêêr insandan, мытарь. O insannar onu beenmedilär. Onnar ikisi dä girmişlär kliseyä. Da farisey, o üüredici, Bibliya üüredici, popaz, o bölä dua eder: Allahım, sän bilersin, ani bän ii adamım. Ani bän oruç tutêrım, ani bän dua ederim, vererim fukarelerä. Bän benzämeerim te o öbürünä, ani çalêr, aldadêr. Ama öbürü dua edärmiş: Allahım, prost et, günahkerim, diil dooru yaptım, afet beni. Da ozaman Hristos söleer, ani te o te мытарь, te o, ani çalardı, aldadardı, ama pişman oldu. Da istedi Allah onu afetsin. O gitti evä afedilmiş. Demäk, alçak boyluydu. Günahların varsaydı da, senin alçak boyluluun, smireniyen doorudacek seni dooru yola. Ama sän dooruysun, ama hodulsaydın, kaybelecän. Dooru, pek dooru söleersin. Paskellä yortularında biz getireriz aklımıza bu olayı, açan Hristos kruçada gerili, da iki hırsız yanında. Saa tarafta, saa, sol. Biri naş deer, ani, afet beni. Afet beni. Demäk, bän günahkerim, afet beni, al beni göklerä. A öbürü? Öbürü deer, ani, gönlü aalêêr. Dik kalêr. Raz sän Allahsın, hadi bizi dä kurtar, kendini dä kurtar. Kurtar bizi dä. Da o gülmää aalêêr. Onun demäk, şaka bölä, sarkazm. Da te o hodulluklan geberer. A öbürü bir laf söledi, pişmannandı, hem dä dedi ona Hristos: büün olacan benimnän bilä rayda. Demäk, aşaa boylu kurtarêr. Kurtarêr. Hodulluk öldürer. Biz kimärkää annamêêrız bunu. İsteersin dä kimär kerä aşaa kalmaa, ölä olmaa, ama açan geeri bakêrsın, aha, orada dooru yapmamışım, burada dooru yapmamışım. Ama pişmannık, pişmannık da büük iş yapêr. Büük iş yapêr, büük iş. Ama pişman olmaa deyni, istemää Allah afetsin deyni, lääzım aşaa boylu olmaa, lääzım annamaa. Lääzım aşaa boylu olmaa, te nicä Hristos yıkamış o 12 üürenicinin ayaklarını. İiltmiş kendini o kadar adam. Saymamış kendini, dooru. Saymamış kendini ölä. Ama o Allah, Allahın Oolu Hristos. Da te sizin fabulalarınızda var bu, çok bu ideyalar bu Bibliyadan. Bu demäk hristian etikası. Dünneyä bak. Siz yazmêêrsınız Bibliya, Hristos, Evangeliya, ama te içindä bu hristian bakışı var. Bu pek meraklı. Pek, pek gözäl. Bu moral. Saa olun. Bu moral. Saa olun, saa olun sizä dä. Siz büük bir iş yapêrsınız bu uşakları üürederäk bu Savaşêrım, bilmeerim, büük mü, diil mi büük, ama savaşêrım, bir şey faydacıım olsun. Bän okudum sizin bir şiirinizi. Sizin şiirleriniz taa çok optimistik bölä şeyin. Ama bir şiiriniz bölä kahırlı, kahırlı romantika esap aldım sizdä. Facebookunuzda. Bän beenerim bölä şiirleri. Neçin? O da gösterer insanın canını. Bölä Lermontovun stilindä gibi bölä bir şiirdi. Baktım darsık bän saatlara. Başlêêr. O sizin düşünüz. Da orada annadılêr, nicä siz da yaklaşmışsınız göklerin tokatlarına. Da sora geeri dönmüş. Bän annadım, ani bu şiir bölä bir derin şiir, hem ciddi bir sekret canın parçacıını siz gösterdiniz o şiirdä. Bu aşırı. Ne istediniz annatmaa ondan? Nasıl yaşamakta her türlü olêr. Olêr beyaz yoldan gidersin, olêr kara yoldan gidersin. Oldu ölä moment yaşamamda, ani zorluk. İster-istämäz bu tema geldi aklına da. Oldu ölä moment, ani bir kıpım, ani te var nicä bu iş olsun te bu momentta. Da çekedersin geçirmää, sayıklamaa. Acaba kabledecek mi seni o tokatlara? Açacek mı acaba sana o kapuyu, angısını isteersin, neredä sän isteersin, neredä olmaa. Onuştan bu bir Bu şiir ondan çıktı. Oradan çıktı, oradan çıktı. Nu, bu, o kara yol uje geçti, kara polasa nicä dä. Te şiirlär, te çoyu yazêr bunu, ani şiir o bir avtoterapiya gibi, samoterapiya. İnsan kim şiir yazêr, annatma, iskusstvo, o yaparak onu, o ilaçlêêr kendi canını. O yardım eder ona, sölesin onu da kurtulsun o aarlıktan. Yazdıynan biraz taa kolay olêr bu zorluu geçirmää. Da o işä bakılsa, çoyu gagauzlar yaradêr bir şey. Yaradarkana unudêrsın acı içi birazcık. Nicä Ţiţeron yazardı. Eski Rimdan bir politik hem ritor Ţiţeron Tuliy. Onun dostu ölmüş. Da o pek kahırlanarmış. Lääzımmış gitsin ona ölüyä ertesi günü. Da başlamış yazmaa reç. Zerä dostun ölüsündä lääzımmış okusun reç, sölesin da, yazarkana o reçi unutmuş kahırçı. Demäk, tvorçestvo, yaratmak yardım eder kahırı geçirmää. Da te bän görerim sizdä dä hep bu işi. Ama hem dä Allahın yardımı. Allahın yardımı. Bän kimär kerä, bän çekettim yazmaa Kolada gecesi. İşte o, neysä, sayt var, Союз гагаузов в Москве yazmıştılar orada. Bekim dä var şiir Kolada içi. Biz dä kızkardaşımnan geldik o gecä kilsedän dä, yattım da düşünerim da deerim, deneyim biraz, bilerim Kolada içi hepsini, bän gezdim dä küçükkän Kolada, deerim, deneyim da. Denedim dä oldu da, sora öteyä dooru gittik, gitti. İş gitti. İş gitti, ha. Savaşêrım taa çok yazmaa optimistiçeskiy temaları. Bilerim. Ama poetlar lääzım olsun açık ürekli insan, искренний, açık ürekli. Yaşamamızda her kerä diil güneş, kimi kerä gecä dä. O iş herbir poettä ölä dä, bölä dä lääzım olsun. O diil lääzım utanmaa bu kahırlı şiirlerdän. Var koca направление incä zanaatta, iskusstvoda, incä, romantizm. O romantizm, o kahır. Lermontov, te bak, var Puşkin, var Lermontov. Puşkin sevinmää, güneş. Lermontov kahır, depressiya, düşünmäk, ne olêr, kim. Bän Puşkini taa pek beenerim. A, Puşkini beenerim. A bän Lermontovu beenerim. Ama kimi kerä Puşkini dä, demäk. Bän dä kimi kerä Lermontov. Mıtsıri beenerim, ne isteerim Lermontovda. Demäk, bizim yaşamamız ölä. Te Mıtsıri, o diil optimistik, o bölä düşünmäk, nesä derin filosofik soruşları ölä. Te Gamlet dä hep ölä. Ama bu yaşamak, yok nicä herkez olsun şen. Dooru. Ama te burada en önemli soruş. Te bakınız, Hristosun yaşaması da öläydi. Ne zaman şen, ne zaman kahırlı. En kahırlı moment, en zor, açan kruçada öldü bizim için. Ama sora inancıların yaşamasında, nicä Hristosda da, bitkidä happy end. Mutlu bitkisi, счастливый конец. Dirilmäk. Paskellä o ne yortusu? Diriler ölüdän. Vau, demäk, ani ölümdän var nicä korkmaa. En kahırlı iş o ölüm. Biz korkêrız o lafı da sölemää ki. Ama te o ya, bileräk, ani Paskellä var, ani Hristos dirildi, biz dä dirilecez. O büük umut verer. Bana deyni, bu ideya beni pek sevindirdi. Bu ideya beni çıkardı depressiyadan. Zerä bän 22 yaşında, taman te ozaman studentim, pek başladım kahırlanmaa, yaşamanın maanasını aramaa, te nicä demää, te o kara polоса te oldu. Da te ozaman bän geldim inana. Ozaman başladım inanmaa, dua et, Bibliya okumaa halizdän inannan. Da te bu ideya, ani ne dä olsa, kim inanêr, sever Hristosu, dirilecek onunnan bilä. Öldüseydi dä, o kurtulacek onunnan. Bu bana ölä bir raatlık verdi. Taa kolay ölä yaşamaa da. Kendinä dä taa kolay. Da. Sän bişey kaybetmeersin, sän, umudun var. Sendä var da umut. Var, niye? Bunsuz, bilmeerim, bana kalsa ateist pek zor olmaa. Niye onnar umutlanêr sanki? Niye umutlanêr? O, var pek islää insannar, ateist, var dostlarım. Nu, bän inanêrım, ani insan beki bitkiyädän annamêêr bu işi. Aha. Ama pek dooru yoldan gidärsä, pek islää yaparsa da yolunda, всё равно Allah acılayacek onu. Bendä ölä inan. Aha, siz isteersiniz ölä olsun. İsteerim dä ölä, inanêrım da, ani ölä olacek. Nicä var, Боже, прости им, они не ведают, что творят. Da. Onnar bilmeer, ani o inanmêêr. Sän siz te duudunuz hristian aylesindä. Da, a kim duudu, neredä hristianlık yok, ona şey ölä büüdü. Ona taa zor da. Zor da, o beki onu annamêêr da, ama pek uzun yoldan gider, pek islää. Bakınca, var nicä olsun yanında bir, ani kilseyä gider da. İşte o mıtır gibi. Aha. Siz inanêrsınız mı buna, var nicä o da kurtulsun ölä kişilär dä? Bibliya okuyarak görersin, ani sade Hristos. Ona umutlan kurtulêrız. Деяниеда orada yazılı: «Нет иного имени под небом, данного человекам, которым надлежало бы нам спастись». Da, nu, var, пути Господни неисповедимы, o da var. Ani bilmeersin, Allahta beki var ölä. Da, beki var onun. O biler hepsini, biz bilmeeriz. Biz etişidi lääzım da bunnara pek вникать edelim, bunnar şey, тонкостьлары bana geler. Bu meraklı, bunun için düşünmää. Biz insanız, hem dä poetiz. Ama annamayacez. Da, ama toçka koyacek Allah, diil biz. Ama var nicä düşünmää, bu meraklı işlär. Ama Bibliyada biz göreriz, kurtulmak günahlardan, paklanmak sadecä Hristoslan, başka bir şey. Boba, Ool hem Ayoz Duh. Bän istädim sizä... По совести bana. Var совесть da, var. Rimlänam kiyadında yazılan insannar, kim hiçbir kerä dä Hristos için işitmedi, kim bilmeer Allah hiç. Onnara Allah vermiş tabiatı, prirodayı. Onnar görer prirodadan, ani var, al düşünerlär onun için. Da Allah onnarı kendicesinä bakacek, ne yapmaa onnarlan. Bu pek umut verer. Bu biraz taa, nicä demää, yımışadêr bu problemayı. Ama bu bir derin bir teologiya probleması. Bän beenerim bölä işlär için düşünmää. Onnardan diil lääzım korkmaa. Çoyu insannar, nicä ayoz bobalar onnara deerlär, Avgustin, Foma, kim başkası, onnar hepsi dua edärdilär, düşünärdilär bu işlär için. Bän isteerim sorayım sizin bakışınızı gagauz gimnasına. Tarafım sän, tarafım, ne gözälsin, korafım. Çok cömertsin sän, topraam. Sora gagauz eri, Bucam. Soruş. Te bän gagauzça üüredeyim. Grupamlan okuduk gimnayı, çevirärdik, lafları okuyardık, analizirovat edärdik. Da te biz kaldırdık bir soruş gagauz gimnasından. Bu gimna toprak için mi, osa insan için mi? Bütün Gagauziyanın gözellii için burada hem nicä toprak koraf, nicä burada üzümlär, burada onnar, benim annamam, koraf o bütün Gagauziya bizim bir. Da, bu koraf uzor, o nicä palanın uzor. A, islää, o, ama bän şindi ne açan benim bayram kalkêr yukarı. Gagauziyanın. Bu. Ama ileri dooru sora orada yazılı. İlk adım sendä yaptık, hem dä mama biz dedik, kavuşu sevdik dinmäz. Ne gözäl laflar bunnar, pek gözäl. Pek gözäl. Mina Kösä talantlı. Onnar Karaçobannan bilä, nicä demää, Beşalmanın genial yazıcıları. Benim mamum da Beşalmadan, beki onuştan. A, sizä dä geçti bu damar. Mamun bobası Beşalmalı. O küüdä var bir anomaliya halizdän. Ama sora ne yazêr? İleri dooru da biz göreriz, halk için, halk için yazêr, insannar için. Şindi biz taa çok düşünelim toprak için, geografiya için mi? Osa da gagauzlar için mi? İnsan için mi? Halk için mi? Zerä o toprak için yazarsaydı, ozaman Rusiya gagauzları, Ukraina gagauzları, Evropa, Amerika gagauzları. İnsan için o yana. Ozaman o baalı diil onnara. Yok nicä çalsınnar onu. Demäk, biz baalıyız taa çok politika avtonomiyasına mı? Te bu graniţalar, te gagauz eri avtonomiya. Osaydı gagauzluk ideyasına mı? Dil, kultura, literatura, gagauzlar bütün dünnedä. Gagauz ideyasına bulunarak burada. Burada bir devletçik olmadan gagauz ideyasından именно burada sän o her erdä birazcık var gagauzluk, ama bir erdä olmasınca deerlär ştab. Bu baş gibi bu. Merkez burası. Demäk, o da bu da lääzım. O da bu da ayırı nasıl varınca olsun. Zerä şindi halkın yarısı burada yaşamêêr. Halkın yarısı daaldı. Da şindi bakmaa nicä konţepţiya toprak, bu sayda burası, o da bakılsa. Açan oyunda da dedelär gelmişlär, gelmemişlär pek çok kişi. Yarısı kalmış orada. Burası zeedelendi, hep zeedelendi. Şindi ne kaldı burada, bän umutlanêrım, ani gitmeyecek, ama hep zeedelenecek, buracıı da olacek. Beni ver Allah. Yani gözäl umudunuz. Pek gözäl umudunuz. O şkolalar, neredä 1200, 1500 uşaktı ileri, şindi kaldı 200 uşak, 300. Ani onnar hendän dolacek, bu umutlan yaşêêrız. Ama bilmeerim, lääzım olsun bir büük optimizm volnası. Herkezi istesin yaşamaa, uşak duudurmaa, sevmää. Bän şindi görmeerim, ani bölä iş olsun. Hem bän görerim, ani durgundu. Durgundu insan gitmää. Orası durgundu, burada. Bän birkaç daje gördüm, uje geeri gelerlär tölä. Bän dä daje kimärkerä düşünerim deyim. Kim biler? Beki. Bu, te bän görerim, taa çoyu optimist bu iştä. Te siz üüredärsiniz. Lena da pek optimistti buraya geldiynän. Bän lääzım olayım sizin gibi biraz. O islää te. İnanmaa da lääzım, ani olacek da. Da. Hem bän görerim te karılar taa pek optimist, taa gülär üzlü, taa optimist. Biz adamnar burası taa te lääzım sizdän örnek alalım. Ne gözäl. Biz bölä burası taa bölä filosofik bakışlarlan dolaşêrız da karışêrız. İslää, annadım gimnanız için bakışınızı. Bir zor soruşum var. Üç kalite. Beki bölä taa ilin olacek. Три позитивных качества, три негативных. Üç gözäl hem üç diil gözäl iş ne var gagauzların kulturasında, harakterindä? Gagauzlar yalan sölämeerlär. Aha, dooruluu severlär. Dooruluu severlär. Bu kayıl, pek gözäl iş. Pek işçi insannar. İkinci, pek işçiyiz. Hererdä işçiyiz. Bu gözäl. Hem taa bir. A даже o ilk var nicä olsun, ani inandan atılmêêrlar. Pek inan. İnancı. Te o oyunda da, te kliselä dä gidersin, çok gagauzlar pek. Kliseci, inancı, hristian inannar. O даже var nicä onu ilk koymaa. Aha, demäk, inan, dooruluu sever hem işçi pek. Hem işçi. Ha, bu gözäl bir nabor olêr. İşleer, inanêr hem dooru, açık ürekli, demäk, dooruluu pek sever. İslää. Gözäl. Hem üç negativ iş. Üç negativ mi? Te bir biz lafettik, kodulluk, kodulluk, bir tamıylık. Tamahlık var, olêr kimki, aha. Demäk ki, o sıkı, açan başkasınnan pek paylaşmêêrsın, hep kendinä toplêêrsın, aha, hem taa. Biz dik biraz. Diklik. Dik, hodul, benzeer, o sinonimlär. Dik, hodul, sora tamah. Hem bän kataceydım taa bir üçüncü iş. Bilin, kayılsınız mı? Biz çok göreriz pek. Aha. Зависть. Var, var. O baalı biraz tamahlıklan. Baalı. Bunda varsa, bu da lääzım olsun. Bunda bendä var mı? Komşularda var mı? Pek bozêr yaşamamızı bu iş. Hiç bozêr, bak, pek çekişer, düşüner. Burada bir taraftan dooruluu bizdä sever. Ama te bu çok göreräk. Lääzım hepsi bu bir uurda olsun. Biri bir şekilleri gidärsä, хотя komünizm olsun. Ama herbirindä türlü talantlar, herbir türlü, demäk, türlü. Nu, bän sanki deerim, ani bir uurda lääzım olsun, ozaman beki gagauzluk çok görmeyecek. Açan bir uurda olacek. Bölä olmayacek. İnsan türlü. Açan bizim kanımızda var o, ne yapmaa? Kanımızda. Lääzım бороться, güreşmää bu işlän. Herbir halkta var işlär, mentalitetindä, kulturasında, neylän lääzım güreşsin. Zerä neçin? Neçin ölä olêr? Zerä biz günahkeriz. Erdä yaşêêrız. Bu erdä hiçbir işyaz da yok idealnıy. Demäk, olsun hiçbir lekesiz, yannışlıksız. Zerä Adam hem Eva nicä idilär o meyvadan, günah girdi dünneyä, te insannar ölä, yannışlık var. Hem kötü harakteristikalar. Da te kötü dä, ii dä var. Te bu, demäk, dünnä karıştı. Ama olsa Adam hem Eva imesinnär onu, sade iilik olaceydı. Hem dä var bizdä bir качество, bana geler, ani biz hep sayêrız kendimizi dooru. Birinä bakınca biz taa dooru. Aha. Esap almadınız mı? İnatlık, inatlı, ani say bän dooru. Demäk, biz Nu, bän taa, diil say deyäm, bän taa dooru. Bän taa dooru. Aha. Var, var bu da iş. Demäk, biz becermeeriz seslemää başkasını, annamaa başkasının pozitsiyasını. Pozitsiyasını, dooru. Da sade kendimiz tam gibi önünä. Siz benim gibi olun, diil bän sizin gibi. Aha, bu da var. Ha, interes, interes bir iş. Te bizdä dört çıktı. Kötü, negativ. Siz var nicä sölärsiniz birkaç gagauz söleyişini? Angısını, пословицасını, angısını beenersiniz? Bän beenerim Solomonun te bu выражениесini, всё пройдёт. Это тоже, ani her şey geçecek. Her şey geçecek. Kahır mı, ii mi, prost mu? Her şey geçecek. Bakayım, пословицаlar bizim pek baalı rus пословицаlarınnan. Söleyişlär, aha. Söleyişlärlän. Okuyacam bir-iki söleyiş sizä gagauz söleyişindän. Çok istärsän bilmää, taa az lääzım dinnenmää. Onun maanası ne? Demäk, lääzım üürenmää taa çok. Da, üürenmää taa çok. Bän, Universitetlär bu söleyişä görä yaşêêrlar. Studentlär universitettä sesiyaya karşı. Bendä var kendimä deyim bir söleyiş, istärsän taa çok yazmaa, üşenmä. Bu bana deyni. Bän üşenmesem, bän kimärkää bir taa ziyadä yazacam, ama ne ekecän, onu da biçecän. Pek dooru söleyiş bu. Onuştan ekersin sevgi, sevgi dä kabledecän. Kabledecän. Nedän çoyu insannar yaşamêêr bu söleyişä görä? Zerä zaman geçer. Ekmenin hem biçmenin arasında zaman geçer. Bän yaptım şindi, Halen beklemää. A o beni etişecek 5, 10, 20 yıldan sora beki. Da o işi kimsey isteer şindi kabletmää, da dayanamêêr. Hem biz ters dä, kimärkerä kabletmää dä, kimärkerä bizdä var o, ani te biz verdik mi, biz ters kabletmää dä, biz varınca verelim dä, söz sevinelim buna. Da beklämemää geeri. Beklämemää geeri, ani. Bu prinţip bana kalsa, bu halis Bibliyadan prinţip, Hristos da onu söleer. Bu girdi söleyişlerä. Bana kalsa, bu prinţip işleer sade ozaman, açan sän beklämeersin geeri. Açan beklämeersin biçmeyi. Sän yaptın, bütün ürektän dä unuttun. Yardım et. Da ozaman Allah göreräk bunu, Allah borçlu kalmayacek, o sana taa da çok bereketleyecek. Te neçin halizdän zengin insannar, te bän okuyêrım, Bill Gates, başkası halis zengin insannar, bilmeerim, onnar milionnarca yardım eder. Türlü proektlär, Afrikaya, bilmeerim nereyi, iilik yapêrlar. Zerä o annêêr, ani ona geldi. Bu da lääzım versin. Allah ona verdi. Bän yok nicä vereyim bir pay. Bu kadar, bir kitap var. Söleyiş. Okuyun taa bir-iki. Meraklı söleyiş ayırmışsınız. Dost paası belada belli. Geler mi sana dost yardıma, açan sendä bela geler başına? Zorluk, bela. Zorluk. Siz duydunuz yaşamanızda bu söleyişin dooruluunu? Duydum. Var halis dost, var senin yapılêr dost. İslää kana dost. Bir taraftan da var nicä, bendä bir şiir dä var ölä. Hepsi islää güler seni, bir taraftan var nicä senin için. Nasıl sölesin. Ama bän pek saap çıkmêêrım bu işä. Ani hepsindä kendi мнение, hepsi kendi dooru, beki dä. Ama, nicä demäk, çıkış yapêrız. Выводы делать, çıkış yapêrız. Beladan içindän gösterer kendisini. Ama bän söleyecäm, ani beni taa çok окружают, nicä deyecez, dolayında beni taa çok ii insannar. İi insannar, pozitiv. Hem dä bän savaşêrım da ölä yaşamaa, ölä prinţiptä bakmamaa, naşı, beki kimsey naşey söleer, durgunmamaa. Durgunmamaa. Hepsimizdä var yannışlık, hepsimiz, ideal kişi yok, bir Allah ideal bizdä. Hepsindä var pluslar, minuslar, yannışlıklar. Onuştan. Dooru. Zerä durgunduynan başlêêrsın imää kendini, imää başkasını, bir kuyu kazêrsın da geberersin kuyu içindä. Kuyunun adı da depresiya ya da yalan. Şindi o laf, depresiya var, ileri yoktu o laf ama. İleri yoktu. Şindi yaşamak da diişti. Bölä biz çok düşüneriz, baalantılar, biz, demäk, taa az kuvetlän işleeriz. Taa çok bölä insan baalantıları. İleri ne, aylä, iş, toprak, hayvan. Sän yoktu vakıt, sendä yoktu vakıt. TikTokta gezmää. Da, şindi insan okuyêr çok informaţiya. Beki internettän, televizordan, ama hep bilgi geler. Da açan çok bilgi geler, informaţiya, o bilmeer, neredä onu ucunu bulamêêr onun içindä. Da başlêêr karışmaa kafası. Da şükür ederim, ani yazmaa çekettim da, всё равно bu bana bir büük yardım yaşamakta da. Bu şiirlär daje bän açan yazêrım, bän tölä düşünerim, acaba nedän bana, bana geler bölä yazmaa? Bän kendim o kadar akıl koymêêrım kendimä, diilim, ama bu sade Allahtan. Allahtan geler. Sade Allahtan. Bän dönerim geeri, açêrım şiirimi dä. İnanamêêrsın sän. İnanamêêrım, ani o benim. Bendä dä ölä olêr. Olêr. Te bän te hepsi, kiminnän lafederim, poetlar, burayı çoyu poet geler, hepsi ölä söleer. Hepsi ölä. Demäk, ilham, вдохновение, o Allahtan geler. Bence o yaratıcı, yarattı bizi, yarattı eri, bizä dä verdi bu potenţial yaratmaa. Bän pek buna şaşêrım. Tölä şaşacam geler. Nasıl ölä bän yazdım bunu, bendä yok o kadar. Это тайна творчества. O bölä bir. Ne, ama meraklı bir iş. Hem dä Allah yollêêr bölä insannarı, te sizin gibi poetlar, yaradıcı insannarı gibi, herbir halka pek çok vermeer. Onnar tuz gibi. Azıcık, ama dat verer. Da onnar Dooru sölediniz. Hristos söledi üürenicilerinä, siz bu erdä tuz gibi. Hristiannar lääzım bu planetada tuz gibi olsunnar, hem şafk. Demäk, yardım etmää, ani bozulmasın bu dünnä, çistana, bu günahlar içindä. Ama kulturaya bakarak, te yaradıcı insannar, poetlar, kompozitorlar, resimcilär, başkası, onnar hepsi te ölä tuzçaaz gibi, ama onnardan, onnar maana verer bütün kulturaya, atmosferayı onnar yapêr. Они создают смыслы. Onnar yaradêr maana, hem ideyalar, prinţiplär, angılarına görä insan gözellii yaradêr. Gözellik yaradêr. Da insan isteer bu gözellää benzemää, isteer duymaa o gözellii, çekmää onu kendisinä. Da açan o gözelliin yanında bulunarak, bir resimä bakarak, şiir sesleri, o gözellik dä girer onun içinä, da benzeer ona. Annêêrsınız? Bu taraftan bakarak hem poetlär, kultura insannarı, onnarda, bana kalsa, taa çok kuvet var, ne kadar politiklerdä. Uzun, uzun süredä, долгосрочно, bölä kuvet, zerä o insanın canına, fikirciinä влиять eder bu gözelliklän. Politik zakon yaptı, 5, 10, 20 yıl geçti, diişti politika. İnsan, ama bu kultura, bakın, Tolstoyu, Dostoyevskiy üzlärcä yıl, bakın, Afanasiy Nikitin, 500 yıl geeri adam yazarmış «Хождение за три моря», büündän-büünä hepsi okuyêr. Dante, başkası, o klasika olêr. O üzerä, ama bunu Allah verer bu insannara bölä лимитированно. Bölä bir baaşış gibi herbir halkçııza. Ama bizim halkta, bak, en çok talantlı kişi var. Te bakın, ne Allah bizi sever. Aha. Te onu istedim sölemää, bizi Allah bölä sever, ani bölä küçücük halkçıızda bu kadar çok poet, artist, her taraftan var. Yaratıcı insan. Bakınız, ne meraklı. Nedän? Bu da bir paradoks. Sever bizi, bän ondan bulayım. Allah sever bizi, bakınız. Biz deeriz, biz yufkayız, fukarayız, prost yaşêêrız. Ya bakınca, geçen burada fukara, herersi maşina, herersi gözäl evlär. Yol var. Günah deyni, ani fukara yaşêêrız. Doorulêr yaşamak yavaş-yavaş. Doorulêr, yani. Ve bän bir senselem 20 yıl geeri gittiydim Moldovadan, şindi geldi buraya. Şaşêr, ya, deer, burada doorulmuş, ya, islää burası, bu var, bu var, bu var, bu. Kasabamız halis, kasaba, Komrat. Bakınız, Komrat, kimisi küülää dä bakêr, te doorulêrlar, şafk var gecä, yollar var, tükännar, remontlar, evlär, şkolalar, aslı internet, bütün dünnä ölä benzeyän başladı. Oo, şunnar şaşêrlar. Beki bu proţesin yardımınnan da insan birazcık oyacak yer, ama hep gider. O ya, dooru. Ne yapalım? Biz yapalım onu, ne bizdän зависит, nicä deerlär. Ne biz yakşı yapalım onu, onu savaşalım yapmaa. Te bän büün yazmaa bilerim, savaşêrım yazayım. Bu onun, biler. По совести yaşamaa da yapmaa. Kendi uurunda. Uurunda. Faydacık. Bir küçük faydacık yap da yavaş-yavaş dünnä dä diişilecek. Ama biz düşünärsek dünnenin işlerini, dünnä politikası, düşün dä erindä duracan da bişey yapmayacan da. Ya, sän çekederlär kötülemää o politikayı. O yapmamış, bu yapmamış. Sän yap, kendin, kendinä sor. Sän avlunu düşün. Sän naşey yaptın bu dünnedä? Portanı boya, avlunu boya, kireçlä içerini, tavuklarını doyur. Dooru mu? Komşulara sevgi göster. İşindä ii ol. Da ozaman bütün yaşamak dooru olacek. İnsannar unudup ne olêr kapunun öteyänsindä, bütün dünnä işlerinä karışêrlar. Bakılsa, bu da bir iş, ani bozêr bizi. Bozêr bizim halkımızı. Galina, biz şükür ederiz, sizän geldiniz efirimizä, İi Çoban kanalına. Pek mutluyuz. İnanêrım, ani sizi siiredicilär hem bilerlär, severlär, diil sadecä Rusiyada gagauzlar, onnara seläm. Ama bütün dünnedän dä gagauzlar. Bendä var sizä bir baaşış, подарок, hediye. Bu bir eni tradiţiyamız podkastımızda. Baaşış vermää musaafirlerimizä. Bu, bendä bir eni hobi oldu. Bän resimneerim. Oho, resim. Akril boyalarınnan resimneerim. Da te bän geçän afta başardım bu resimi. Var ölä bir yapon resimcisi, onun adı Soiçi Watanabe. Da o resimneer çok Bibliya motivlerinä görä. Da bän gördüm onda bu resimi da beendim da yaptım kopiya kendimä. Da bän te resimledim bunu. Da te bu sizä baaşış. Allah sizi sever. A tanıyêrsınız mı, ne burada, ne motiv burada? Bän burada kayıp oolu görerim. Dooru, блудный сын. Bu da bir притча. İisus Hristosun fabulası. Bendä o var, neysä, şiir, ölä şiir var. Ha, ne gözäl. Okuyacınız mı onu? Bän isteerim sölemää, ani bu fabula, bu притча, İisus onu söledi Luki 15-inci başta. Onun ideyası, ani vardı, bir bobada vardı iki ool. Da küçük ool sölemiş bobaya: "Ver bana benim paralarımı, benim payımı, a ver dedim, bän gidecäm." Bobası verdi ona, gitti, harcadı paralarını uzak erdä, günahlarda. Aaçlık orada başladı, başladı domuzları gütmää, fukaara genä oldu. Da orada geldi, gelmiş kendisinä domuzları güderäk: "Geleyim bobama geeri, isteyim, afetsin beni. Bän diil gözäl yaptım, küstürdüm bobayı. Ama döneyim geeri da isteyim, o beni bir çırak gibi alsın kendisinä." Da te bu sţena, bu pek, bu bir meraklı bir iş, hem bölä stilda. Bu moment, açan o küçük ool döner geeri, da bobası çıkêr ona karşı, sarmaşêr ona. Sevinmelik burada. Sevinmelik, da boba sarmaşêr ooluna, da ool ona söleer: "Bobam, bän istämeerim olmaa senin oolun, zerä bän pek günahkerim. Var nicä bän çırak olayım, sluga. Bän pek aaçım." Da bobası deer: "Getirin en ii rubayı, en ii üzüü, getirin hepsini." Kesin danayı. Da kesin danayı, dooru. Zerä benim oolum geldi geeri. Geldi geeri. Kayıptı da bulundu, ölüydü da dirildi. Demäk, da te onun rubaları kirli, günahker, bu günah simvolu. Bu da onun bobası ona sarmaşêr. Ama burada var taa bir maana. Bu fabulada, herbir fabula, pritçada var, nicä demää, двойной смысл. İkinci maanası ne? Bu kim? Simvol, bu kim? Bu kim? Kim прощение isteer? Bu günahker adam. Günahker adam. Bu biz, insanız, biziz. Gagauzlar, moldovannar, ruslar, ukraina. Bu günahkeriz, da, biz günahker insanız. A bu boba, Allah. Da o bizi afeder, o bizi sever, o kayıl bizi prost etmää, vermää bizä diveç yaşamak. Ama sade bir işlem yapmaa. Te bu moment, bu pek gözäl bir moment. Sade gelmää bobaya geeri. Gelmää Allaha, Hristosa. Te bu, bän pek beendim bu momenti. Da istedim bu resimi yapmaa. Te baaşlêêrım sizä. Podpisinizi koyasınız buraya. Da, da, koyacam. Koyacam. Bu sizä baaşış, Galina. Çok saa olun. Te burada dursun beki. A siz dä okuyunuz sizin şiirinizi. Ha, bän dä isteerim baaşış sizä vermää. Aa, verin. Benim dä kiyadım herkezdän uzaktän. Burada benim basnyalarım, angısını siz dediniz, ani beenärmişsiniz. Da. Bän sanêrım, ani avşamneyin ayledä oturduynan sizin uşaklara meraklı olacek seslemää, nicä ana-boba onnara okuyêr bölä gözäl fabula. Da onnar fabulaya görä dä yaşayaceklar. Birazcık bir faydacık olacek. Saa olun, saa olun. Burada var latinitsa hem dä kirilitsa. Aha, latinitsa. Onnar bir türlü demäk. Bir türlü. Latinitsa, kirilitsa versiyaları. Bizim boylu insan, ani üürenmedik latinitsa. Da, da, da. Kimsä sade kirilitsa beener. Bu islää, ölä dä, bölä dä var. Da. Saa olun, saa olun. Başaralım programamızı. A, Galina, sizin şiirinizlän. Bu kayıp ool istoriyasınnan. Şindi savaşacam bulmaa. Bir adamın varmış iki çocucaa. Ama zulumcaymış biraz küçücaa. İkisi büüyärmişlär, koyunnarı güdüp, işleri yaparmışlar hergün sevinip. Herbirindä varmış ne isteer canı. Diilmişlär evli dä taa delikannı. Kısmetli büüyerlär sevinip günä. Ama küçüünä bu gelmeer kefinä. Payını isteer o da evdän gider. Başka erlerdä o başışça gezer. Parayı harcêêr hem malları satêr. Bollukta yaşarkan derinä batêr. O yıllar orada pek büük aaçlık olêr. Bu çocuk ozaman hiç bişeysiz kalêr. Zorlukta gider o domuz gütmää. Gidecän sän hererä, yoksa ne imää. Aklına geler onun, ani uzakta bobalar islää yaşêêr, hepsi raatlıkta. Zeetlener o biraz hem pişmannanêr, geeri konayına o bobaya döner. Uzaktan görärkän adam seviner, yaşları akarkan ürää şennener. Kaç-kaçınêr hepsi, kayıp evä geler, ana-bobaya ol genä diriler. Büük sofra koyêrlar maasuz bu iş için, ama pek dürükmüş öbür kardaşçı. Boba, sölesänä, nelär bän yaptım? İşledim seninnän, prost yoldan saptım. Besli buvayı sän kurbana verdin, sürüdän bana sän olak ta bölmedin. Sän, oolum, benimnän bilä her keret, kardaşın geeri geldi, ona şükür et. Hepsimiz biz saayız, var saalık bizdä. Topluda biläyiz, raat hepsimizä. Allah bizä bununnan örnek gösterer. Pildıylan sölärkän o bizdän isteer. Kardaşını, herkezi ürektän sevsin, zenginnii bölüp tä payından versin. Bobaya karşı dön, o bizi bekleer. Ne dä günah yapmasan, bil, o prost eder. Son iki cümleyi var nicä okuyasınız? Bu bir şaşılacek bir çıkış. Bobaya karşı dön, o bizi bekleer. Ne dä günah yapmasan, bil, o prost eder. Bil, o prost eder. Saa olunuz, Galina. Saa olun. Saa olun, saalıcaklan. Çok sevindim bän. Çaardınız. Pek meraklı geçti vakıdımız. Saa olun. İnanêrım, siiredicilär dä olacek meraklı siiretmää. Çok saa olun.